teman-teman. Musim kolecernya seperti ini. Nih teman-teman, mau diganti sama yang satu lagi teman-teman nih. Ya, ini luar biasa pemberani banget nih. Ngeri ya. Ini loh, awas. Yo. Mantap teman-teman, ini pemberani banget ini. Awas, gede deh agenda, Gel. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake. Lupa subleknya. Teman-teman, di sini anak-anak sebesar ini sudah pada bisa ya. Sudah pada bisa ya. Tuh. Nih teman-teman, anak kecil pun di kampung saya ini sudah bisa memasangkan lecer ya. Teguk ya terus. Ngeri. Nah, itu suaranya teman-teman. Ini satu lagi nih. Nih anak kecil banget ini. Wah. Ngeri ya. Ini teman-teman. Wow. Ngeri sekali teman-teman. Ngeri sekali teman-teman nih anak-anak nih. Ini. Ya. Nih teman-teman, musim kolecernya seperti ini. Baru satu. Awas. Wah. No. Nih teman-teman, di sini tuh anak sebesar ini sudah pada hobinya lecer teman-teman ya. Ini bertiga nih. Mantap nih, coba lihat. Nih ciri khas tukang kolecer ya. Ciri khas urat bunga ya teh. Iya. Nyowe diem lain ulang kota ini. Ada orang masih kolecer, tukang kolecer di kampung naon deui. Atau senya kaya aja ini mah. Mantap bos. Woi. Mantap. Oish. Oish. Oish.
keren keren. Woi, woi, oi. Mantap teman-teman ya. Itu 6 meter kalau nggak salah. 6 meter ini tuh ya. Uh. Woi, mantap mantap mantap. Anginnya terlalu besar ini teman-teman. Nih teman-teman, mau diganti sama yang satu lagi teman-teman nih. Ya, ini luar biasa pemberani banget nih. Ngeri ya. Ini loh, awas. Tadinya mau diganti malah kencang lagi anginnya ini. Awas, awas, awas. Ngeri, ngeri, oi. Ini anginnya malah kencang lagi teman-teman nih. Wah tuh gede deh anginnya. Turun lagi, turun. Tadinya mau diganti deh teman-teman. Mau diganti sama yang satu lagi. Wah. Kalau ada Kang Ina. Yo. Mantap teman-teman, ini pemberani banget ini. Awas, gede deh Kang Ina, Kel.
Dia pemberani banget teman-teman, lihat coba. Ini lagi besar anginnya nih. Wow. Awas Malik. Ada. Lenger. Waduh gede banget anginnya. Anginnya gede. Ngeri ya. Ngeri banget ini. Wow, anginnya besar. Nih, mau diganti sama yang satu lagi. Ini luar biasa teman-teman. Ini sakit banget, saya pemberani banget nih orang ini. Aduh. Bikin saya nyuran. Nih dipasang lagi yang satunya teman-teman nih. Ya. Nih yang satunya dipasang sekarang nih. Nah. Coba kita dengarkan ya. Dengar yang ini. Wow, awas dia mata. Ayo power deh. Wah, kayaknya ini lebih kencang lagi nih. Anginnya harus besar yang ini kayaknya nih. Baru dikit aja udah menggelegar ini suaranya ya. Apalagi kalau bener-bener ini.